Supak sé jega sé mobile aru camera pura abodan épada ékémé dong, mobile okolopé gísé patta palama. Hello Mising régam, kumpasudung Taitko Assam Vlog YouTube channel sokké. Takam Mising régam kumríksudung silok anu video sopé. Régamang, aku silo gílendungku kanggong kolo, Tamil Nadu sé. Tamil Nadu area so aku kanggong kapé gílendung. Régamang, nolu video sém skip mapé katíl dubilangka. Séko séko ngok YouTube channel sém kala duji, appíng aya bilangka. Aya bigelai appíng like, subscribe dé ibilangka émna takam lopé kumpasudung. So supak ngo gílen pompé kanggong kolo. Supak eneka views nolum léngkanyéné régamang. Aipé kapo kadak jega sé. Ko views kori su léngkanpé nolum. Achok tul gípu popé. Supak ngo sé bridge talo sokké camera sém lala dung régamang, kapé katang sé jega kírísém. Nolu appíngé luyil ménamko, comment box bolo comment ém kulil lata, comment box bolo comment kila jonai bilangka. Kangkanopé kadung, kangkaduka, ngo zoom bipé ajjoko. Tamil Nadu area ngo sém ngo éddíko pakdagji, takamém kangkanopé ngo léngkanpé émna ngo sesta dul dung, édémípé nolu kolopé ngo video bitíla gídung régamang, nolu sin katílai dupé. Sé jega sém kanam légapé ngo sopé gítagai régamang, nolu jega sém kapé kapé kadang appíng comment box bolo comment kila jonai bilangkuka. Donyi por so ajjoko mane, muksum mukdung kada yumda ai kabotung. Airupé kapo kadak régamang. Sémípé ngo gígol gígol kanggo tíl gíla dopé appíng asin aingko asak lagi bilangka. Ngo jate neki agbari gíla dopé régamang. Jega sém katílai dulu dak. Aro gígo gígo tul dung ngo. All India Travel Vlog émnaém. Lolaém ngo appíngém léngkandung, édémípé régamang sin support tíla gíbilangka. Thank you to. Views sém régamang. Éddíko kapo kadak. Éddíko léngkanlaji appíngém léngkantíl bipé régamang. Video sé arai gamsong régamang, lulama bidung. Tani mane gípé sunama jega sé. Édémpé bir kangkítoka sampanai dagana ngolu gítídé. Kangkítoka jega sém. Ngo jitu camera tonam sém kalana. Régamé mane kolop kolop émna kala gídung. Nai kapé nako. Ngo video ngo bonai dunai. Nam légapé. Kadak tani kapi no dokke. Hi pai émna luyo sudak boy. Nam légapé thank you émna lubi dobo. Jega kírísé, éddíko pakdagji, régamang aralo ngo léngkantíl gípé émna ngo sestaye, aro léngkantíl gíye nolu aralo, gíatíl gíyeko. Kapidang kaman jega sé. Hotel gídung. Moko lambé lambé ko, bukti lambé lambé ko, nam légapé. Hello, katíl gídung. Régamé, kapé kaduji ngok vlog video monam sém. Appíngé comment box bolo comment kila.